Maya lower aquí, guardando su baile, me voy a mi solo más trempa. Me queda hace un mes, me queda en el hotel. Y cada quien venía con se cayó, me queda y ya, está en este corredor de baile. Da se ore ita di mainta na gonta sali trin, quattori mainta. Ai a bona, dor ku trafi kona ta kore ore. E da bon frio e bona. Anto, no hai ne ne inca corante, ma ne dentro de França, da inca corante da un pai, da sa piscina frio e arriva. E pan americano ne se si ma comincia con nostra ku pista. E a Roma non si andata in pista. Si data un dia con un que tá aquele com jogo que tá passando com o ganhador do homem bom e aí andou a cometer um bom grande, forte, força, peso. Ele tem weekend, reda começar com o time trial, tá indo lá 20 km, tá do basta duro, do que tá 10 km barrado, ele se vai subir 10 km back. E tem a 10 km, vai subir 145 m. Tá basta, vou subir de um time track. E yeah, me trata de um time track, uma corrida de 3 tempos vai bom, de uma barrada. Passou uma corrida de time track, acaba de um trem, uma hora de uma barrada, me poupou de tempo. E yeah, não se conta que o dia estava dentro de um lumba, de uma barrada, e se ele ajudar a minha hora, eu me poupou de uma velocidade mais alta. Pero no saben, no sé, que el día de time trial el viento tira. Y ya, yeah, ahora bueno, poco mi velocidad ya alto, es en bajada, ya saben, lo puedo aprovechar, ya sé. Y en esta vez acabo con día subida, mi lo sufrí, pues eso. No sé, día subido en la rua. Y ya, yeah, una curva de guanta, día subida, guanta. Pero de las 3 kilómetros, la hope is daily. Ahora me declara engine gun, pero me sigue, que era saca. Por esa línea que está sacando, pero ya, más por un desierto de lugar, ¿no? Día de ruta, cada siguiente día, ¿no? Me pide que la mal reblast de time track. Subido, ya, corriendo time track, pero subí de modo urbano. Pues en algo, todo usando un espíritu, ¿no? Con un espíritu para dentro. Sinto dolor, pero ya, porque tengo único atleta de Aruba, entonces mañana tengo que salir, volver a correr Aruba. Y ya, me dije que ya, me daba el curva de Cava, pero así no que carreta está a Cava, tenía por una vuelta ya a Dálago. Entonces tengo una subida tengo izquierda ya, tirada más izquierda. E a Argentina pega de um vil sudilante e ela dá a bola, a medalha dá a bola atrás. Dessa hora aí, macaia a bola, macaia me faz ligar, mas começa a correr. Entrás com esperança que o melhor ia ganhar de 3 voltas. Pero com certeza não ia ganhar de 2 voltas, não é de 3 voltas, mas não ia ganhar. Dentro de 10 voltas, e agora sim. Colombia o con la nota de ingeniería delante y ya no quiero 13 de carrera back junto, pues 13 escapada back, la cosa arranca un paso de casi 40 km por hora bien subido y nace ni con delante no va, me queda bien para atrás, bien para atrás, bien para atrás, ahora no se llega epida rampa, no tiene un donde pre, que ahora no quiero sprint ahora, más justo finish line tiene delante. Desse hora é nasce uma quita, pero ora é já, mas queda por motivar-me mesmo, para mim acaba a carreira top. Já que é gai de Puerto Rico, não acaba a carreira, gai de Ena, 4 de Corso, de 2 bandas, já fui aqui, mas saí para fora, acaba. Desse me diz, não, me quer sequer acabar a carreira para ele, para onde é isso, não anda em Caribe, toca, acaba a carreira.